12 plantas perennes para sol. Mientras que algunas plantas se marchitan bajo la luz solar directa, muchas plantas perennes amantes del sol prosperan en estas condiciones. Se considera que un lugar de plantación tiene pleno sol si recibe al menos 6 horas de luz solar directa la mayoría de los días. Sin embargo, algunas de estas plantas aún necesitan un poco de protección solar durante la parte más calurosa del día. Además, no todas las plantas que prosperan a pleno sol también toleran las condiciones secas. Número 12. Aurinia saxatilis. Originario de Europa del Este, puede llegar a alcanzar 25 centímetros de altura y 30 centímetros de ancho. El aliso amarillo de bajo crecimiento es una cubierta de suelo con flores que forma esteras. En la primavera corta la planta hasta la mitad, después de que florece para mantener su forma. Además, evite el suelo mal drenado y el riego excesivo, ya que esto puede matar a la planta. Sus flores poseen un olor delicioso, dulce y parecido a la miel. Es el favorito de muchos insectos. Número 11. Cerastium tomentosum. Es originario de Europa. Desarrolla tallos rastreros de hasta 20 centímetros de altura, que están cubiertos de hojas perennes y lanceoladas de color verde grisáceo. Es una planta perenne de bajo crecimiento, se extiende por zonas soleadas. Es una planta cubresuelo que produce gran cantidad de flores durante la primavera. Alcanza solo los 20 centímetros de altura, pero durante la estación más colorida del año, sus hojas quedan casi completamente ocultas por sus blancos pétalos. Además, su fácil cultivo y mantenimiento le ha dado tal popularidad que al día de hoy es muy fácil encontrarla en los jardines. Si se cultiva en maceta, trasplantarla cada 2 o 3 años. Se aconseja recortar los tallos a finales de verano y comienzos de otoño. Número 10. Stachys byzantina. Se encuentra en estado silvestre en Eurasia, Irán, Turquía, Armenia y Azerbaiyán. Es otra perenne a pleno sol con follaje plateado conocido popularmente como la oreja de cordero. Esta planta de bajo mantenimiento no solo prospera en condiciones de suelo seco. Sus hojas aterciopeladas son lo suficientemente suaves como para acurrucarse. Esta planta tiende a pudrirse y desarrollar enfermedades en condiciones húmedas, así que protéjala asegurándose de que tenga un buen drenaje del suelo. Se cultiva en la mayor parte de las regiones templadas del mundo como una planta ornamental. Número 9. Sempervivum tectorum. Es originaria de los Pirineos, Alpes y Balcanes. La planta de gallina es una planta suculenta que consiste en rosetas parentales y pequeños descendientes. Es una planta perenne que resiste y puede tolerar la sequía y el suelo rocoso o arenoso. Solo asegúrese de que tenga un buen drenaje y no lo riegue demasiado. Una vez que una roseta florece, morirá. Retire estas rosetas de la planta para permitir que las plantas descendientes llenen el espacio. Sus hojas son de color verde brillante con las puntas purpúreas. Florece en el verano y es usada comúnmente para rocallas, para adornar muros o fisuras entre las rocas, entre las losas del pavimento y macetas. Número 8. Autum hoy estonecro. Esta planta perenne versátil es una planta de relleno perfecta para un lugar soleado y bien drenado. Evite el suelo que es demasiado rico, ya que esto puede hacer que la planta se vuelva floja, y asegúrese de que tenga un buen drenaje. La poda ligera a fines de la primavera puede ayudar a dar forma a la planta y hacerla crecer más. Sus hojas son suculentas de color verde lechuga, rematada con flores de color rosa salmón en verano, madurando a bronce rosado y luego rojo cobrizo en otoño. Esto lo convierte en el complemento perfecto para un jardín de 4 estaciones de interés.
una valiosa fuente tardía de néctar para las mariposas y las abejas. Las cabezas de flores secas proporcionan una estructura y color en el jardín de invierno. Número 7. Milenrama. Conocida comúnmente como milenrama, perejil bravio o flor de la pluma. Esta planta pertenece a la familia de las asteráceas, es herbácea y de su rizoma puede salir uno o varios tallos erectos que rara vez se ramifican. Sus diminutas flores se juntan en lo que llamamos capítulos con 5 lígulas, que más o menos compactados dan la sensación de ser una única flor. Las hermosas flores planas de Yarrow vienen en muchos colores sutiles y crecen en racimos. Asegúrese de darle a esta planta algo de espacio para extenderse. En las condiciones adecuadas puede ser un esparcidor agresivo. Cortar la planta durante la temporada de crecimiento después de su primera floración puede ayudar a fomentar la floración adicional y mantener su forma bajo. Número 6. Shasta Daisy. Esta planta con sus pétalos en forma de rayo que irradia de un disco amarillo brillante prosperan en áreas secas y soleadas. Pero el suelo húmedo, especialmente en invierno, puede matar una planta, por lo que un buen drenaje es imprescindible. Corte la planta después de que haya terminado de florecer para promover un crecimiento saludable para la próxima temporada. Los tallos no requieren estacas. El periodo de floración es largo, de julio a septiembre. Proporcionan una floración de verano, duradera y son pilares de la frontera perenne, el jardín de las cabañas y el jardín de corte. Número 5. Rudbeckia hirta. Es originaria de América del Norte. Es una planta que atrae las mariposas debido al despliegue de sus brillantes colores durante el verano. Es otra planta que se extenderá y formará una gran masa, incluso si tiene suficiente espacio. Elimine las flores gastadas para fomentar una mayor floración y evitar que la planta se siembre por sí sola. Se trata de una planta muy popular por su gran resistencia y facilidad de cultivo. Las flores son parecidas a las de la margarita, normalmente de color amarillo o dorado, y el receptáculo es de color marrón, púrpura y de forma cónica. Tolera las sequías, pero agradecerá un riego frecuente en suelos que no se secan completamente. Número 4. Coleopsis verticillata. Esta planta crece hasta alrededor de un metro de altura y puede propagarse de manera algo agresiva a través de rizomas subterráneos y autosiembra. La poda de esta planta a fines del verano no solo limpiará su crecimiento, sino que también puede alentar una floración de otoño. Se cultiva fácilmente en suelos secos a humedad media, bien drenados a pleno sol. Prospera en suelos pobres, arenosos o rocosos con buen drenaje. Presenta flores amarillas parecidas a las margaritas, con rayas amarillas dentadas y discos centrales amarillos. Las flores aparecen individualmente en racimos sueltos en una floración abundante y prolongada, de finales de primavera a finales de verano. Número 3. Lavanda inglesa. La planta de lavanda sirve para más de un propósito en el jardín. Sus hojas verdes y flores de color púrpura se ven hermosas y su suave fragancia ayuda a mantener alejada a las plagas. La lavanda es una planta perenne semiarbustiva que alcanza 2 metros de altura. El follaje alargado es de gama de azul verdoso al gris y su aroma es balsámico. Las flores en forma de espiga son de color lavanda o blancas, según la variedad. Necesita 2 cosas básicas, pleno sol y suelos bien drenados. Es una planta llamativa que puede utilizarse como cerco bajo si el lugar donde se cultiva y las condiciones climáticas lo permiten. Crece mejor a partir de esquejes. Número 2. Nepeta cataria.
es una planta natural de Europa que crece en terrenos baldíos, taludes, setos, terraplenes y en ruinas de casas viejas. También crece asilvestrada en Asia Occidental y Norteamérica. Es una planta perenne comestible que contiene un aceite esencial que muchos gatos tienden a amar. Esta planta es tolerante a la sequía. Puede manejar un poco de sombra, especialmente durante las tardes calurosas. Pone las espigas de flores después de que se haya desvanecido para alentar la floración y divida las plantas establecidas cuando se llene. Es una planta perenne con tallo grisáceo, velluda y ramificada que alcanza de 20 a 60 centímetros de altura. Las flores numerosas son de color amarillento y rosado, manchados de púrpura, agrupándose en una espiga laxa pedunculada. Número 1. Salvia. Es una de las plantas perennes más populares para pleno sol. Retire las espigas de flores gastadas para alentar la floración y corte las plantas después de que la floración haya terminado para la temporada. Conocida popularmente por su uso en gastronomía como planta ornamental y medicinal. Este género se distribuye extensamente por América Central y Sudamérica, Asia Central y la cuenca del Mediterráneo y Asia Oriental. Los tallos florales producen pequeñas brácteas diferentes a las hojas basales. En algunas especies, estas brácteas son muy llamativas. Las inflorescencias nacen en racimos o panículas que producen flores de color azul o rojo. El blanco y amarillo es menos común.